Fāmili, ʻatā he houa ni, kapau ʻoku ʻi ai ha manatu mei he hiva. Mālō. Kamata ia ʻetau polokalama. ʻAtā he manatu mei. Ko e manatu melie eni ʻa e fāmili, ʻa e tokāteline ʻo Lea Koula, faifekau, ʻa e tama ko Maikolo. Mālō. ʻI fakatapu atu ki he kia, fakatapu atu ki he fahu, fakatapu atu ki he ʻulumotuʻa, pehē ki he fāmili ʻo Sione Uepi, pehē ki he fāmili ʻo Tile. Ko e kiʻi motuʻa ni ko Paula Prescott, ko e foha ʻo William Prescott mo Maikoloa. ʻIkai ke ma lava mai ko e ngaahi ko e meʻa fakavisa Maikoloa. Mālō. Ka ʻoku lau ko e koloa he fai e manatu melie ki he fai tangata ko eni. Talu pē ʻa e tupu hake. Mautolu ko eni naʻe taha hifo. Hangē pē ko Tafenga Monū pea mo Leakoula. Naʻa mau faʻa takanga holo pē. Manatuʻi pē ʻa Potoʻa mo Leatā naʻa mau nofo pē ai. Ko e tangataʻeiki ko eni, ko e meʻa pē ʻoku fai he pongipongi. Ko e tuʻu ko Lea pē naʻe kiʻi lahilahi ange. Fekau, Lea, Lea, Lini, tuʻu ke tau lotu ko eni ma hengihengi ia. Pea ko e tuʻu ko ē ʻa Lea, fafangu mautolu tau tuʻu, ko eni fai tau lotu. Pea ko ʻene kamata pē ko e lotu ʻa Sione Uepi, kuo mau mohe mautolu. Ko e toki ʻā hake pē mautolu mau ko e lotu he houa ʻe taha. Mau fakafetaʻi pē ki he ʻEiki ko e ngaahi mahalo kuo lave monū ai ki he motuʻa ko ē. Mālō. Pea ko e taha e manatu melie ki he ʻai ko eni ko hono loto ke haʻu ki Nuʻusila ni ʻo ʻai ha ʻapi. Taimi kotoa pē ʻoku haʻu ai ʻa e fānau ʻa hono fanga tokoua, hono fanga tuofāfine, ʻoku ʻikai ke toe ō ki ha feituʻu. ʻOku ʻi ai pē loki ʻoku ʻatā. Pea ko e faʻē tangata pē ko eni ʻe taha naʻa mau faʻiteliha. Ko ia pē he fānau ʻoku haʻu, ko e hā pē meʻa ʻoku nau ala maʻu mei ai he taimi ko ia, ko e mau ʻalu ʻa mautolu ia, pea mo e meʻa ko ia. 2019, ʻoku fakafolau mai mo e kau faifekau mei Tonga. ʻIkai ke mau fie mai mautolu ʻo nofo he loki konifelenisi ko ē ʻoku mau haʻu ki ai. Mau siʻi haʻu pē ke mau feohi pea mo e faʻē tangata ko ē. Mālō. Ngataʻanga ia ʻeku kiʻi manatu melie ʻeku feohi. Vahevahe ange pē ki ai. Manatuʻi e faʻa lotu ʻa ho tangataʻeiki. Ko ia. Ke manatuʻi ko Sīsū pē ko e tali ki he moʻui. Ia, ma kiʻi siosio mai pē kia au. Pea tala mai ʻe Lea ka fakata mai. Pea fē kapau ʻoku ʻikai ke moʻoni, kau tala mai ko eni naʻa nau tohi Tohi Tapu. Pea tala ange pē ki ai. Ko e taʻu pē ko ia naʻa ku ʻalu ai ki ʻIsileli. Kau tala ange, naʻa ku haʻu mei ʻIsileli. Mai feituʻu kotoa pē naʻe tohi ai ʻa e hisitōlia e Tohi Tapu naʻa ku tuʻu ai. Ko e fakamoʻoni ia, pea naʻa ku aʻu ki he feituʻu ko ē naʻe pekia telio ai ʻa e ʻEiki Fakamoʻui. ʻOku kei tuʻu pē ai, pea ʻoku ʻikai ke ʻi ai ʻa e ʻEiki kuo ne toe tuʻu. Pea pehē mai leva ʻe Lea kia au, tā naʻe moʻoni pē ʻa e faʻa faʻu hiva mo e faʻu fakamē ʻa Sione Uepi, talaange ʻio. Ko ta monū. Ko ia. Ta kau ai ʻi he kelesi ko ia. Salute atu kia Lini. ʻIkai ke mau ʻi heni he taimi naʻe siʻi faingataʻaʻia ai. Kuo mau toki haʻu pē kuo siʻi hiki atu ʻa e faʻē tangata ko eni. Ka ko e kiʻi manatu melie pē ia ʻoku ou fakaʻamu ke vahevahe. Mālō. ʻIo. ʻA Vaikoloa. Ko e kole pē ke fakamalumalu e fakatapu naʻe toki ʻosi. Kae fai pē ha kiʻi manatu melie. Ka kimuʻa ia, te u fakahoko atu au, ko hoku hingoa ko Losiane Prescott Fukofuka. Ko e fika fā au ʻi he fānau ʻa Viliami pea mo Vaikoloa. Tuku pē muʻa fāmili ke fakahoko atu ha kiʻi manatu melie maʻa e faʻē tangata. Ko e faʻē tangata naʻe ʻofa. ʻemau pemisi. ʻOku vēkeveke maʻu pē ke ne fakahā ki he kakai kehe ʻa e anga ʻene hanga ʻo tauhi kimautolu. Naʻa ne ʻai pē ʻa e lelei taha ʻo ʻai maʻa kimautolu, tautautefito ki he fānau, hono fanga tuofāfine. Ko e taʻu naʻa ku hiki fonua mai ai mei Tonga, naʻa ku lele mai pē nofo ʻi ʻAliakoula. ʻOku ou ʻilo pē te u faʻiteliha. Naʻa ku lele mai mo hoku hoa, mo ʻema kiʻi fānau. Ko ʻemau fakataumuʻa ki he saute. ʻI he taimi ko ē naʻa ma nofo ai ai, pea hiki, pea folau atu hoku hoa ki he saute ke teuteu ha ʻapi ai ka ma toki ʻalu atu. Nofo pē ʻAliakoula fakahekehekeʻi au ke u nofo au heni ke ma nofo. Taimi ko ia naʻe toko ua ʻa e kiʻi fānau. Te u ʻā ʻo kuki, haʻu Molini ʻo kuki e meʻa mau kai. ʻĀ pē ʻAliakoula ia teuteuʻi ʻeku ongo kiʻi tamaiki. Naʻa ku heka he lēlue ʻo ki he siti, ʻo ia kai falekai. Taimi ʻoku foki mai ai, ʻoku pehē atu ko ʻetau meʻakai, kai moutolu ʻosi kai mau. ʻI he taimi ko ia naʻe ʻi ai pē mo ʻeku fineʻeiki, ko ʻene haʻu pē ʻAliakoula, ala ki hono kato, fakasiosio pe ko fē tafaʻaki ʻoku ʻi ai ʻeku faʻē, pea pehē mai, ko sēniti ē, vakai naʻa ʻai ke ʻilo hoʻo faʻē, he ʻoku ʻikai ke u ʻange haʻane sēniti. Fāmili, naʻe pehē ʻa e ʻofa ʻa e faʻē. Taimi kotoa pē ʻoku ou fou mai heni mei saute, ʻoku ou haʻu pē ki ai. Hangē ko e lau ʻa hoku tuongaʻane, ʻAmusia Lilia, naʻe feohi mo ia he taimi naʻe faingataʻaʻia ai. Mau ō pē ʻo tangi taʻeʻaonga. ʻIkai ke ʻi ai haʻamau ʻaonga. He naʻe hela ia mautolu. Samiuela ʻAliakoula, he lotu uefi Lomavita. Toka, mau ʻofa lahi. ʻOfa lahi mai e faʻē. Mālō. Kole pē ke u hū atu he tala fakatapu. Palau. Ka fie puke faingamālie ko eni mau ke fai ai ʻa e manatu melie mai ki he faʻē ko ē. Ko e kole pē muʻa ke tuku pē ke u fai e kiʻi fakatapu fakaʻosi. Naʻe kiʻi faʻē tangata. ʻOku ou fakatapu atu kiate koe Leakoula. Samiuela Leakoula, he lotu uefi. Fakatapu atu kia Fau. Kātaki muʻa ʻa e faingamālie ko eni. Ko hoku hingoa ko Nehilofi Lisala Longani. Ko e fefine au ʻo Sione Lisala pea mo Lute. Ka ko e tuofefine ʻo Samiuela Leakoula Uepi. ʻOku ou tuʻu he ua ko ē pea mo e loto fiefia. Koeʻuhi ko e ui ʻa e ʻEiki ʻo fai maʻa hotau fale. Neongo ʻoku tau inu loʻimata he ʻaho ko eni, ko ʻetau fakamoʻoni kotoa pē ne ʻave ai taha, kae toe mai koe mo au ke ta kau fakataha he ʻaho ko ē. ʻIkai ke u ʻilo pe te u kamata mei fē, pe te u fakaʻosi ki he hā. He ko e Kiʻi faʻētangata ko eni. Ko e kiʻi faʻētangata. ʻOfa taʻe ʻi ai hano tatau. Fuofua taimi naʻa ku tūʻuta mai ki Nuʻusila ni, 1988. Naʻa ku haʻu. ʻOku ʻi heni ʻa Leko. Pea ʻi heʻeku manatu ʻi he ʻaho ko ia. Ko e taimi kotoa pē. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha meʻalele, fefononga ki pasi pē. Pea ko e faʻaʻita maʻu pē faʻē ʻiate au. Ko ʻene ʻaho ʻo tā mai. Ko ha meʻa fiemaʻu. Pea fakalava atu ia ʻe au ʻa e ngaahi meʻa kehekehe. Ka hili ko ia ʻoku maʻu pē ia he ʻapi mei Tonga naʻa ma nofo ai. Taimi nounou pē tekisī, tauange tekisī. Muʻa ʻoange meʻa kotoa pē naʻa fiemaʻu. Pea toki ʻalu ki he ngāue. Ko e fakangalongataʻa ia ʻo e kiʻi faʻē ko ē. ʻEpeleli ʻo e taʻu ni. 20, 2002. Taʻu ia naʻe fakaʻosi ʻenau pē au ʻi he ʻikai ke toe sio ʻi Nuʻusila. Pea u fefonongaʻaki ʻa e ngaahi feituʻu kehekehe. ʻAlu pē au ka ʻosi ʻa Motupo ki ʻAmelika mo Hauaiʻi. Pea nau kole ki he toenga e fānau ke mau ō mai muʻa ha Kilisimasi, ke mau kaungā kau fakataha he ʻoku ʻilo naʻe siʻi puke ʻa Lea Koula. Pea ʻi he mahino kiate au ʻi he taʻu kuo ʻosi ʻikai pē toe lava e foʻi palani ko ia. Ko ʻenau fakakaukau he ʻEpeleli ʻo e taʻu ni. ʻA ia ʻeku visa kau haʻu. Pea naʻa ku haʻu. Ko e taʻu muʻa ku haʻu ko ia. Ke u haʻu pē ʻo sio mai kia Lea Koula. Koeʻuhi ka ʻi ai ha ʻaho ʻe mālōlō ai. Naʻe ʻi ai ʻeku kiʻi taimi pea mo ia. Pea naʻa ku fononga mai ʻo maʻu e visa ke u haʻu. Naʻa ku ʻosi ʻilo pē ka ʻi ai ha ʻaho ia ʻe mālōlō ai. Ka kuo ʻosi haʻu au ke ma kiʻi feohi. Pea ʻeku foki talaange ai, neongo ʻoku ou tangi, ka ʻoku ou fiefia. Naʻe toe ʻi ai pē kiʻi taimi naʻa ma feohi ai he taʻu ni. ʻI heʻene toki mālōlō ko eni. ʻOku lahi e ngaahi meʻa ke fakamatala. Ko ʻeku toʻu ko eni ko ʻeku nima. Ko e taha ʻene kiʻi koloa. Ko e kiʻi tauhi pē. Mālō. ʻE kiʻi foʻi mama ko ē. ʻOku ʻi ai hoku nima. 2009. 2019. Naʻe kumi ʻe Lea Koula e kiʻi foʻi mama ko ē. Naʻe loto maʻu pē ke ne kumi ngaahi meʻaʻofa mahuʻinga ke ʻomi, ʻikai ko au pē. Naʻa ne ʻave kotoa pē ʻo mau ʻinasi ai ʻa e fānau ʻa e fakatuofāfine. Ka ko eni ʻoku ou kei tauhi pē ʻo aʻu ki he ʻaho ni. Naʻe fiefia lahi ʻene sio mai kiate au ʻi ʻEpeleli fononga mai. Au fakahā ki he kiʻi koloa pē taha naʻa ke ʻomi. ʻOku ou kei puke pē. Kei ke mālohi ʻiate au. Pea ʻoku mau lala, mau mo mau ngaahi fāmili. Kei ke mau ʻaonga ia mautolu ki ai. ʻOku ou ʻofa lahi ʻa Lea Koula, ʻoku fakaaʻu mai ʻa e ʻofa ʻa Mikiloni pea mo Malakai mei ʻAositelēlia. ʻOku fakaaʻu mai ʻa e ʻofa ʻa e fanga tehina pea mei Tonga ʻikai ke nau lava mai. ʻAlofi Tate, pehē kia Meliana, ʻo Mahamaleti, ʻo nau ngaahi fāmili. ʻOku ou ʻofa lahi ʻa Sulia, ʻo toe ki Vahimia Meli. ʻOfa atu fāmili. Mālō. Salute atu kiate koe. Mālō. Ko eni. Kole pē ke u hūfanga atu he ngaahi fakatapu kuo fakatapu atu mei muʻa ni. Kae tuku mai muʻa e faingamālie ki he motuʻa ko eni ke fai pē ha kiʻi manatu melie ki he tama ko eni. Mālō. Mou fakamolemole pē. ʻOku ʻikai ko ha fakaʻaho ko e poto pē. ʻOku teʻeki ke u manatuʻi au haku tuʻu mei muʻa mei he kakai. Ka ʻoku ou tui ʻoku fokotuʻutuʻu pē ʻe he ʻEiki ke u ʻi ai toko taha pē ʻi he kiʻi fānau ʻoku ou ʻi ai. Ko e fefine siʻisiʻi taha au ʻa ʻAlanitoni Uepi. Ko hoku hingoa ko Lupe Fineʻingo Uepi Lomavita Vaipulu. Naʻe faʻa tāmau ange pē ʻa Lea Koula kiate au ki he saute. ʻIkai pē ke ne fakahā mai kiate au e tuʻunga ʻoku ʻi ai. Pea u tohi mai ki ai, u tafeka monū ʻi he Sāpate Tamai ʻo fakamonū mai kia naua. Pea toki talaange ai ʻe Lini kiate au ʻa e tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa Lea. Naʻa ku lava mai ʻo sio mai ki ai. Talu mei he ʻaho naʻa ku haʻu ai ʻo aʻu ki he teu foki, mo ʻene toutou fakamatala mai kiate au. Fineʻingo, manatuʻi ʻa Sydney. ʻE teʻeki ke u ʻilo au ʻete fetaulaki mo Sydney. Pea ne tala mai kiate au, ko Sydney ko e kiʻi tamasiʻi ʻaʻaku. Pea kuo ʻosi tala mai ʻe Falahi kiate au, ko hoku kahu pē. Pea ʻai ke u foki, pea u feʻiloaki ai. Siʻi piki maʻu pē hoku nima pea pehē mai kiate au, ko e ʻalu ko ena te haʻu fakakū. Ka fakakaukau pē au ʻe toe pē ka vale ke u haʻu. Faingataʻa ke au sītuʻa, sio mai ki he tuʻunga naʻe ʻi ai. ʻIkai fuoloa mei ai, ʻoku tā ange talaange kia au ko ia eni kuo ʻosi ʻi falemahaki. ʻOku meimei tā tuʻo tolu ange he ʻaho. ʻA ia ʻoku ou ʻiloʻi ko e taimi ia ʻoku ongoʻi ʻoku mālohi ai ko hono sino. Pea tā ange ʻo ma talanoa tuʻuapō. Pea manatu melie. Pea kuo ma kakata ʻo talanoa ʻene manatu melie kia Meleane. ʻEne faʻa ʻalu ange ʻo kole ke na pani, ka naʻe fiemaʻu ʻe Sione Uepi ia ke na ako lēsoni. Pea tuli ʻe Sione ke ʻalu. ʻAlu ʻa Meleane ʻo fokotuʻutuʻu mai pani ke sio ange ʻa Lea Koula ki ai. Pea tolongi ai ʻe Sione Uepi e vaʻe ʻo Meleane. Pea ko ʻene kata ʻeheʻehe ko ia, ʻoku haʻu ʻene sio tala mai ki ai ke tuku ʻene kata he ʻoku longoaʻa ki he kau mahaki ko e tafaʻaki. Ko e taha ia ʻema ngaahi talanoa fakamuimui taha. Pea ʻohovale pē ʻoku ʻikai ke toe fetuʻutaki ange ʻo mahalo ʻosi ʻaho ia ʻe tolu ko e ange ʻoku ngali kehe kiate au. Mo e tā ange ʻa Lini ʻo talaange kuo ne ʻosi toʻo mei ai e telefoni, ʻoku ʻikai ke toe fuʻu mahino ʻene lea ke telefoni ange. ʻOku ou fakafetaʻi pē naʻe ʻi ai ha taimi ke feohi ai mo e tamai ko eni. Pea neongo kuo ne hiki atu ʻi he mālōlō mo e tangataʻeiki, ka ʻoku mau fakafetaʻi pē ʻoku kei tuku mai pē ʻa e taha. Pea mau fakamālō ki he ʻEiki. Mālō. He faingamālie kuo ne ʻomai ki he tamai ko eni. Neongo naʻe ʻikai haʻane fānau, naʻe tokolahi pē ʻene ngaahi fānau. Pea ʻoku ʻilonga pē he ʻaho ni. Ko ia pē kiʻi manatu melie. Fakalahi atu. Mālō. Tapu ke fau. Toka pē ia ko la o mea. Kātaki e toe ngaahi manatu melie. ʻomai pē ngaahi pōpoaki ʻe he kēsi. ʻOmai ʻe Ko e kole pē ke u hūfanga he fakatapu kuo ʻosi aofaki. Ka tā ke fakaʻi vahevahe. Tapu mo e ʻOtua Māfimafi. Fakatapu ki he pekia. Pea ko e fakatapu ki he kau taki lotu mo e kau faifekau. Fakatapu atu ki he tauhi mo e ngaahi faʻē mo e ngaahi tamai. Fakatapu atu ki he fāmili mo e ngaahi maheni. Kātaki pē kiʻi vahevahe siʻi taimi siʻi pē. Lekola. Mālō ʻaupito. Ko e lahi ngaahi taimi lahi ʻeku tupu hake ʻeku fanongo maʻu pē talanoa ʻofa. Ko Lekola naʻe siʻi hela ʻia au ʻi hono ʻave atu au mei heni ki Tonga. Ka naʻe ʻikai ke ʻi ai ha taimi ke ma feohi ke u manatu. Pea au pē ke ma ko e 80. Naʻe ʻalanga Lekola hui Malefihi, ʻoku ou kei Lautohi. ʻO ma takai holo mo Lekola. Ko e faʻamu mai naʻe ʻi ai haku ʻaonga. Naʻa ma talanoa mo Lini, ngaahi uike kimuʻa atu ʻo tanga Lini, ʻoku ou feʻiloaki mai kia Lekola, ʻoku ou fanongo ʻoku faingataʻaʻia fakasino. Pea u tā mai kia Lini ʻo ma talanoa mo Lekola. Tuku ʻanai ia mo e fakapiko. Ko e tau pē naʻa ku ʻalu ʻo gym. Talamai ʻe Lekola, ʻikai ke u toe lava ngāue. Ka sai pē. Tau tau ke tau tau tu ai ko. Tau ʻaho, ko e tau haʻu ko e mālōlō ʻa Lekola. Ka ko e moʻui ko e meʻa mahuʻinga ia. Ko e moʻui ko eni ko e meʻa ko e tolo. Ko ia ke hāʻele ai. Maʻu ko e fakamālō atu pē. Fakamālō. Hanga tauhi mai. Ko ʻeku fanongo, ʻoku ʻikai ko au pē naʻe tauhi Lekola, ka ko e naʻe toe babysitter Lekola he tokolahi. Ka naʻa ku faʻamu mai naʻa tau maheni pē naʻa ku ʻilo moutolu. Neongo pē ʻeku nofo mamaʻo. ʻOku sai pē. Ko e taimi eni ke haʻu ke tau feʻiloaki, ko tau ʻomai ʻe Lekola tautolu ke tau fakataha. ʻOku ʻoatu ʻa e ʻofa mo e houngaʻia. Mālō e fāmili ē. Fakatahataha mai ki heni he ʻaho ni ʻo fai siʻi ʻaho Lekola. ʻOfa lahi atu kia moutolu kotoa. Mālō. Mālō. ʻOku manatu melie eni, ko e kamata e malanga he hiva, ka ʻoku toe kuata eni ki he hiva. ʻOku hoko atu ai pē eni malaʻe. Toka pē ia koula meʻa la. Tapu atu ki he ngaahi tonga, te lono fakatapua. Fāmili, ʻi he toenga ko eni ki he hoko ʻa e hiva, fakaʻatā atu ʻa e feʻiloaki. Ko e hoko ko ia ʻa e hiva ko e kamata ia. Mo fai ko. Ko e feʻiloaki fakaʻosi eni fāmili, ʻe siʻi Folaua Ling ʻa Leakoula. ʻA Peti ē. Ko Pepe mei ʻAositelēlia mo Peti. Feʻiloaki fakaʻosi eni. Folau ʻa Leni, Lea Koula ia. It's a dog. Be careful, you're gonna jump in there. Just hold tight. Yeah. Fakapusia ke na lini, fakakoula. Okay. Time out. ʻOua tangi. ʻAi lelei pē ka ʻoua tangi. ʻIo. ʻO tangi ka te tau tangi kātoa. ʻAi mo ko ke lava ena. Tangi, tangi. ʻOku ou tui pē kuo maau, ē? ʻOku ou tui he taimi ni ʻoku ʻikai ha taha kehe heni. Ka neongo pē hoʻomou tō loʻimata, ʻoku fuʻu vevela ange kia mautolu. He ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha siasi heni ke fai ʻa e koula. Ko e kau faifekau pē eni ʻo e fāmili. Ko mou toe tangi kae tuku e meʻa ka tau tangi. Mālie pē. Ko ia, ʻoku ʻi ai e kiʻi, ko ʻetau kamata pē ʻo ʻetau. This is our farewell departure service for our brother, Uncle Leakoula, Samuela Leakoula, Helotu Uepi Lomavita. Ko ia ʻoku tau fai hono fakahekeheka he ʻaho ni, pea ʻi he faingamālie ko eni. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha siasi ʻe taha. ʻOku hangē ʻoku ngali ʻi ai ha siasi he lotu ʻa e fāmili ʻoku ʻi ai pē hoʻomou kau faifekau. Mou ʻilo au, ʻoku ʻosi molu pē ʻa lou au. ʻIkai, ko tokotoko. Ka ko e lava mai ko e ʻuhinga ko ʻetau meʻa, ke ʻai toe homa ha taha fai ko tautolu pē. Ko ia, fiemālie pē, fiemālie pē. Ko e 545, pē ʻetau kau pulotu hena. Kalisitiane, ʻoua ʻe loto siʻi. Neongo hoʻo moʻua he fuʻu mamahi ni. Tauhi ho loto lahi, tuku ho ilifia, kei Sātai pē ʻa Sātai, teʻeki liua ia. Tangata fakamaama, ʻoku ne ʻilo pē, ʻinasi he tangata ke tangi pē mo toʻe. Pea ʻoku ne ʻukuma mo fakamaumau tali ki he houa ʻe hoko ai ʻa malu. Ko e fā e veesi. ʻOku ne fakateunga e lile ʻo e vao, meʻakai he manupuna ʻoku ʻikai ke ngalo. ʻInasi ʻene tufa e lango mo e heʻe. Huanoa kitaua siʻene fanga pele. te fangamanu mole falalaʻanga, ko au te u loto lahi, ko au te u fiefia. Kei Sātai pē Sātai, te kili ua ia. Ko e ngaahi lēsoni. Ko e ngaahi lēsoni, ē? Ka ʻoku fakahā ʻe he ʻOtua ʻene ʻofa kiate kitautolu he meʻa ni, lolotonga ko e kau angahala kitautolu ne pekia ʻa Kalaisi maʻatautolu. He ʻoku ʻilo ʻe he kakai moʻui te nau mate, ka ʻoku ʻikai siʻi ʻilo ha meʻa he mate. ʻIkai te nau kei maʻu ha totongi, kuo ngalo honau fakamanatu. He kuo u ʻilo pau te ke ʻomi au ki he mate, pea ki he fale kuo tuʻutuʻuni ki he kakai moʻui kotoa pē. ʻIkai te ne mafao atu hono nima ki he faʻitoka, neongo ʻoku nau tangi heʻene fakaʻauha. ʻOku ʻikai ʻilo foki ʻe he tangata hono ʻaho, ʻoku hangē ko e maʻu fakafokifā ʻo e ika ʻi kupenga, pea ʻoku hangē ko e maʻu ʻo e manupuna he tauhele. He ʻoku pehē ʻe he tauhele ʻe fānau ʻa e tangata he ʻaho ʻo e kovi, ʻo ka hoko fakafokifā ai kiate kinautolu. Kuo ʻalu hoku ngaahi taʻu, kuo ʻave ʻiate au, hangē ko e fale fehikitaki ʻo e tauhi sipi. Naʻa ku tuʻusi ʻeku moʻui, hangē ko e tangata lalanga tupenu. Te ne tuʻusi au ke motu ʻi he fakaʻauʻausino mei he ʻaho ʻo aʻu ki he pō, ʻoku ne fakaʻosi au. He ko e kau muli kimautolu ʻi ho ʻao, ʻa nofo ʻo hangē ko ʻemau ngaahi tamai kotoa pē, tatau mo e ʻata ʻa homau ngaahi ʻaho he māmani, ʻoku ʻikai nofo maʻu. Ko ia kotoa pē ʻoku ʻilo ʻe ho nima ke fai, fai ʻaki ho mālohi kotoa pē. He ʻoku ʻikai ha ngāue, ha filioʻi, pe ha ʻilo, pe ha poto, he faʻitoka ʻa ia ʻoku ke ʻalu ki ai. ʻOku ou tatali pē ki hoku lilingi, kuo ofi ʻa e ʻaho hoku tukuange. Ka ke ʻalu pē koe ʻi ho hala, kae ʻoua ke hoko ʻa e ngataʻanga. Te ke mālōlō, pea te ke tuʻu ʻi ho lakanga he ngataʻanga ʻo e ngaahi ʻaho. Naʻe ʻikai te tau ʻomi ha meʻa ʻe taha ki he māmani. Kuo pau ʻe ʻikai te tau fua ʻo ʻave ha meʻa ʻe taha. Naʻe foaki ʻe Sihova, kuo toʻo ʻo ʻave ʻe Sihova. Fakafetaʻi pē ki he huafa ʻo Sihova. Kiʻi toe lau atu kiʻi lēsoni ʻe taha. Ko e Saame 39. Naʻa ku pehē, te u vakai ki hoku ngaahi hala, telia naʻa ku lea hala ʻi hoku ʻelelo. Te u ʻai ʻa e noʻo ki hoku ngutu, ʻi he kei ʻi hoku ʻao ʻa e angakovi. Naʻa ku noa ʻi he fakalongo pē, naʻa ku taʻofi au mei he lea, ʻio, pea mei he lelei, pea naʻe tupu ai ʻeku mamahi, naʻe vela hoku loto ʻiate au, lolotonga ʻeku fifili naʻe vela ʻa e afi, pea u toki lea ki hoku ʻelelo, ʻE Sihova, fakaʻilo kiate au hoku ngataʻanga, pea mo hono fuofua, koeʻuhi ke ʻilo ki hono ngataʻanga hoku ngaahi ʻaho. Vakai, kuo ke ngaohi hoku ngaahi ʻaho ke tatau mo e ʻaofinima pē taha. Ko ʻeku moʻui ʻoku hangē ko e meʻa noa pē ʻi ho ʻao. Ko e moʻoni, ko e tangata kotoa pē heʻene tuʻu maʻu, ko e mātuʻaki vaʻinga ia. Ko e moʻoni kuo ʻalu ʻa e tangata kotoa pē he ʻata loi, ko e moʻoni kuo nau mamahi taʻeʻaonga. Ne tānaki ʻa e koloa ʻoku ʻikai te ne ʻilo ko hai te ne maʻu ia. Ka ko eni, Sihova, ko e hā ʻoku ou tatali ai? ʻIate koe pē ʻeku ʻamanaki lelei. Fakamoʻui au mei heʻeku ngaahi talangataʻa kotoa pē, ʻOua naʻa ke ngaohi au ko e manukiʻanga ʻo e vale. Ko e kau tama ko eni Kolinitō, mou kamata leva moutolu, ʻai mei he kamata, pea ko au pata. Pea kuo pau pē ke pule ia, kae ʻoua ke ne tuku hono ngaahi fili kotoa pē ki hono laumālie. Ko e fili fakamui ʻe fakaʻauha ko e mate. He kuo tuku ʻe ia ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē ki hono lalo vaʻe. Kae ʻi heʻene pehē, kuo fakamoʻulaloa ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku ʻilongofua pea ʻoku ʻataʻatā ia, ʻa ia naʻa ne tuku ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē ki lalo ʻiate ia. Pea ka ʻosi hono fakavaivai ʻo e ngaahi meʻa kotoa pē kiate ia, ʻe toki anganofo ʻa e Foha kiate ia naʻa ne tuku ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē ki lalo ʻiate ia. Koeʻuhi ke tāfataha pē ʻa e ʻOtua ʻi he meʻa kotoa pē. Kae ʻikai, pea ko e hā ʻe fai ʻe kitautolu kuo papitaiso ʻi he mate? ʻE ʻikai ʻaupito toetuʻu ʻa e mate. Ko e hā ʻoku papitaiso ai ʻa kitautolu ki he mate? Pea ko e hā ʻoku tau tuʻutāmaki ai ʻi he feituʻu kotoa pē? ʻOku ou fakahaaʻi hoʻomou fiefia, ʻa ia ʻoku mou maʻu ʻia Kalaisi Sīsū ko hotau ʻEiki, ʻoku ou mate ʻi he ʻaho kotoa pē. He kapau ʻo hangē ko e lea ʻa e tangata, kuo u tau mo e fanga manu ʻi ʻEfesō. Ko e hā hono ʻaonga kiate au ʻo ka ʻikai toetuʻu ʻa e mate? Ke tau kai mo inu, he te tau mate ʻapongipongi. ʻOua naʻa kākaaʻi ʻa kimoutolu. Ko e ngaahi talanoa kovi ʻoku fakahalaʻi ʻa e ngaahi anga ʻoku lelei. ʻA hake ki he māʻoniʻoni, pea ʻoua naʻa fai angahala. He ʻoku teʻeki maʻu ʻe he niʻihi ʻa e ʻiloʻi ʻo e ʻOtua. ʻOku ou lea ʻaki ia ko homou fakamā. Kae pehē nai ʻe he tokotaha, ʻe fēfē hono fokotuʻu ʻo e mate? Pea ʻi he sino fē te nau haʻu ai? Ko e vale ko ē. Ko ia ʻoku ne toutou, ʻoku ʻikai fakaake ia ʻo kapau ʻoku ʻikai ke mate. Pea ko e meʻa ko ia ʻoku ke tūtuuʻi, ʻoku ʻikai te ke tūtuuʻi ʻa e sino ko ia ʻe tupu, ka ko e tenga pē ko e uite, ko e foʻi tenga kehe. Ka ʻoku foaki ki ai ʻe he ʻOtua ʻa hono sino, ko ʻene faʻiteliha pē ia. Pea ki he tenga takitaha ʻa hono sino ʻoʻona. ʻOku ʻikai ko e kakano tatau pē ʻa e kakano kotoa pē. He ʻoku ʻi ai ʻa e kakano ko e taha ʻo e tangata, ko e kakano ʻe taha ʻo e fanga manu, ko e taha kehe leva ʻa e ngaahi ika, taha kehe ʻa e fanga manupuna. Pea ʻoku ʻi ai foki ʻa e ngaahi sino fakalangi, mo e ngaahi sino fakamāmani. Ka ʻoku takitaha pē ʻa e nāunau fakalangi, pea mo e fakamāmani ʻoku taha kehe ia. He ʻoku ʻi ai e nāunau ʻe taha ʻo e laʻā, mo e nāunau ʻe taha ʻo e māhina, mo e nāunau ʻe taha ʻo e ngaahi fetuʻu. He ʻoku fakafaikehekeheʻi ʻi he nāunau ʻo e fetuʻu ʻe taha mo e feituʻu ʻe taha. ʻOku pehē pē ʻa e toetuʻu ʻa e mate. ʻOku tūtuuʻi ia ʻi he faʻa ʻauʻauha. ʻOku fokotuʻu hake ia ʻi he taʻefakaʻauʻauha. ʻOku tūtuuʻi ia ʻi he fakalielia. ʻOku fokotuʻu ia ʻi he nāunau. ʻOku tūtuuʻi ia ʻi he vaivai. ʻOku fokotuʻu ia ʻi he mālohi. ʻOku tūtuuʻi ko e sino fakakakano. ʻOku fokotuʻu ia ko e sino fakalaumālie. ʻOku ʻi ai ʻa e sino fakakakano, pea ʻoku ʻi ai mo e sino fakalaumālie. He ʻoku tohi ʻo pehē, ko e ʻuluaki tangata ko ʻĀtama. Naʻe ngaohi ia ko e laumālie moʻui. Ko e ʻĀtama fakamui, ko e laumālie fakamoʻui. Ka naʻe ʻikai muʻomuʻa ia ʻoku fakalaumālie. Ka ko ia ʻoku fakakakano, ʻe toki hoko ai ia ʻoku fakalaumālie. Ko e ʻuluaki tangata ʻoku mei he kelekele, ʻoku kelekele ia. Ko hono ua e tangata, ko e ʻEiki mei he langi. Hangē ko e kelekele ia, ʻoku pehē foki ʻa kinautolu ʻoku kelekele ia, ʻo hangē ko ia ʻoku mei he langi, ʻoku pehē foki ʻa kinautolu ʻoku fakalangi. ʻE hangē ko ʻetau ʻi he tatau ʻo e kelekele ia, te tau maʻu foki e tatau ʻo ia ʻoku mei he langi. Pea ʻoku ou tala eni kāinga, ʻe ʻikai faʻa maʻu ʻe he kakano mo e toto e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Pea ʻoku ʻikai faʻa maʻu ʻe he ʻauʻauha ʻa e taʻefaʻaʻauʻauha. Vakai, ʻoku ou fakahā ha meʻa fufū kiate kimoutolu. ʻE ʻikai te tau mohe kotoa pē, ka te tau liliu kotoa pē. ʻI he fakafokifā ʻo e kemo ʻo e mata. ʻI he pā fakamui ʻa e meʻalea, koeʻuhi ʻe pā mai ia, pea ʻe fokotuʻu hake ai ʻa e mate ʻo taʻefaʻaʻauʻauha, pea ʻe liliu ai ʻa kitautolu. He kuo pau ke ʻai ʻe he ʻauʻauha ni ʻa e taʻefaʻaʻauʻauha, pea ke ʻai ʻe he mate ni ʻa e taʻemate. Ko ia, pea ka ʻosi hono ʻai ʻe he ʻauʻauha ni ʻa e taʻefaʻaʻauʻauha, mo e ʻai ʻe he mate ni ʻa e taʻemate, ʻe toki fakamoʻoni ʻa e lea kuo tohi, kuo folo hifo e mate ʻe he mālohi. ʻE mate, ko fā ho huhu? ʻE faʻitoka, ko fā ho mālohi? Ko e huhu ʻo e mate ko e angahala, pea ko e mālohi ʻo e angahala ko e fono. Kae fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻa ia ʻoku ne foaki ke tau mālohi ʻi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ia, ko hoku kāinga ʻofeina, ke mou tuʻu maʻu taʻengaue, mo tupulekina maʻu ai pē ʻi he ngāue ʻa e ʻEiki. He ʻoku mou ʻilo, hoʻomou ngāue ʻi he ʻEiki, ʻoku ʻikai taʻeʻaonga ia. Taimi eni ʻo e piokāfia. Ko e piokālafi ʻo Samiuela Leakoula he lotu Uēsi. ʻE fakatapu mo houʻeiki, kau lavea ʻa Palataisi. He nofo muʻa ha fāmili naʻe ʻohia ʻo takaʻeiki. Talu ai ʻene takamuʻa ʻo tāfataha he fonua. ʻIkai ha ʻeiki, ʻikai ha tuʻa ʻe fakanofonofo mo fakatuʻunga. Ko e koto tatau hona takaua, ʻosi ko e tangata mo e ʻOtua. Ko e ʻapi ko Palataisi, naʻe nofo ai ʻa ʻĀtama mo ʻIvi. huohuoʻi mo ʻauhaniʻi, tanumaki ʻakau mo fakaʻāsili. Tafi e veve mo tuli e fili, he ko e ʻapi lataʻanga ʻeiki. Naʻe pehē hono mahu tafea, siʻi e lelei hono mohu lea. Tuʻu ai ko hono fakatalutalu, ʻo ka lahi ha lelei ʻe maʻu. Pea ʻe ui ia ko Palataisi, ko e tumuʻaki ʻo e moʻui. Ko e tala fakatapu ē kuo ʻosi hono aofaki, pea ʻoku ou kole ke u hūfanga atu ai. Kae ʻatā ke u fakahoko atu ha kiʻi piokālafi ki he pekia. Naʻe fāʻeleʻi ʻa Samiuela Leakoula he lotu ʻEpi ʻi Tīsema ʻaho 4, 1966 ʻi Neiafu Vavaʻu. Ko e tuʻunga fale ʻo e tupuʻanga ʻo Samiuela Leakoula he lotu ʻEpi, ko e kau tangata ʻe toko tolu mo honau tuofefine ʻe toko taha. Ko e lahi taha ko Uepi Tonga Lomavita, hoko ki ai ʻa Sione Taliaʻuli Lomavita, hoko ai honau tuofefine ko Fineingo Lomavita Vaipulu, pea siʻisiʻi taha ko Sitīveni Kamaloni Lomavita. Ko Sione Taliaʻuli Lomavita, ʻe mali ia pea mo Sālote Mā Vavaʻu, ʻo ʻi ai ʻa Tēvita Tāmeifuna. Ko Fineingo, naʻe mali ia ki he Vaipulu mei Felemea, ʻa ia ʻoku tupu ai ʻa Helena Sākisi, ʻoku tau ʻi heni, pea mo e faifekau Tuʻipulotu Hapa, ʻoku tau ʻi heni. ʻOku tau kau fakataha mo Taniela Mafua Vaipulu, mo e fānau mo e fanga mokopuna ʻo Fineingo Vaipulu. Ko e siʻisiʻi taha ko Sitīveni Kamaloni, naʻe mali mo Lepolo. ʻOku ʻi ai ʻena fānau ko Siosi Kamaloni Lomavita, ʻOfa ki ʻElisi Lomavita, pea mo Paula Kamaloni Lomavita. ʻOku tau ʻi heni ai mo Peti Taukeiʻaho, fānau mo e fanga mokopuna ʻo Sitīveni Kamaloni. Naʻe mali ʻa Uepi Tonga pea mo ʻElenoa Lupe, ʻo na fanauʻi ha fānau ʻe toko valu. Ko e lahi taha ko Taniela Mafua Uepi Lomavita. ʻOku ʻi heni ai ʻa Lesieli Mafi Mafua, Fakaʻī, Seini, fānau mo e fanga makapuna ʻo Taniela Mafua. Ko e fika ua ko ʻOfa Uepi Afeaki, ʻoku ʻi heni ai ʻa Siviu, ʻoku haʻana ʻa e fahu ʻo e ʻaho ni, ko Sydney. Pea mo e fānau, mo e fanga mokopuna ʻo ʻOfa Uepi Afeaki. Ko e fika tolu ko Sione Taliaʻuli Heinave Uepi, ʻa ia naʻe ʻiloa ko Mafileʻo-Tonga. ʻA eni ʻoku ʻi ai ʻa e pekia. Ko e fika fā ko Siosifa Uepi. Pea hoko ki ai ʻa Kasanita Uepi Tuʻihalamaka. Pea hoko ki ai ʻa Leata Uepi Tonga, Toʻa Tongaonevai. ʻOku tau ʻi heni ai mo Nina Tongaonevai Gibbs, Faifekau Sione Tongaonevai, Tēvita Tongaonevai, Tamale, Meleane, fānau mo e fanga makapuna ʻo Leata. Ko e fika fitu ko Tupou Vavatau Uepi Fifita, ʻoku ʻi heni ʻa Lōpeti, Moana, mo e fānau mo e fanga mokopuna ʻo Tupou Vavatau Uepi Fifita. Ko e fika valu ko Tēvita Taʻofikaetau Uepi Lomavita. ʻOku ʻi heni ai ʻa ʻEma, Luisa, Sione Taliaʻuli, ʻa ia ko e ʻulumotuʻa ia. Fānau mo e fanga makapuna ʻo Tēvita Taʻofikaetau Uepi Lomavita. Ne maʻu hoa ʻa Sione Taliaʻuli Heinave Uepi ʻo Neiafu, Vavaʻu, pea mo ʻAmelia Maletile Talakai ʻo Leimātuʻa Vavaʻu. Ko e faʻē ʻa e pekia. Naʻe tupu ʻi he ongo mātuʻa, ko ʻene tamai ko Poasi Talakai, mo ʻene faʻē ko Lautoli. Naʻa na fanauʻi e fānau ʻe toko hiva. Ko e ʻuluaki e fānau naʻe ʻi ai ʻa ʻAtile, Faliki Talakai Haʻutā, ʻo ne mālōlō. ʻOfa Milika Talakai Vaka, ʻoku ʻi heni ʻene fānau, Vilivaka, Malieta, mo e fānau, Tētē, mo e fanga mokopuna ʻo ʻOfa Milika. ʻAmelia Maletile Talakai Uepi, ko e faʻē ia ʻa e pekia. Ko e fika fā ko Tēvita Talakai, ʻoku ʻi heni ʻene fānau ko ʻEtina, Sione Matenoa, Toni, fānau mo e fanga makapuna. Fika nima ko Mafileʻo Talakai Saulala, ʻoku ʻi heni ʻene fānau ko Kalenita, Sekitoa, Silipa mo e fanga makapuna. Fika ono ko Nipa Talakai, ʻoku ʻi heni ai ʻa Kelepi, fānau mo e fanga makapuna. Pea ko e fika fitu ko ʻElisiva Talakai, ʻoku ʻi heni ai hono mokopuna ko Tina mo e fanga makapuna. Ko e kiʻi fānau eni naʻe nofo mo e pekia ʻo aʻu ki heʻene mālōlō. Hoko ki ai ʻa Sioeli Talakai, ko ʻene mālōlō. Pea ko e siʻisiʻi taha ko Melemumui Talakai Teumohenga, ʻoku ne kei moʻui pē. Naʻe ʻi ai e fānau ʻe toko 11 ʻa Sione Taliauli he nave uepi, pea mo ʻAmelia Maletile Talakai Uepi. Ko e lahi taha ko Uepi Tonga Lomavita. Kuo ne mālōlō. Hoko ki ai ʻa Talanoa Uepi, kuo ne mālōlō. Ko e fika tolu, Mele Vaikoloa Uepi, ʻemau hoa mo Viliami Prescott, ʻoku ʻi ai ʻene fānau ʻe toko ono. Pea ʻoku ʻi heni ʻa Maikolo, faifekau Paula Prescott, Luseane, Valingi, fānau mo fanga makapuna. ʻE hoko ki ai ʻa Lute ʻApitanga he lotu Lisala, mau hoa mo Sione Lisala. ʻOku ʻi ai ʻena fānau ʻe toko hiva, pea ʻoku ʻi heni ai ʻa Nehi Lofi, ʻAlanitoni Siʻi, mo e fānau mo fanga makapuna. Fika nima ko Tupou Vavatau Uepi Taʻufoʻou. Mau hoa mo faifekau mālōlō, Petueli Taʻufoʻou. ʻOku ʻi ai ʻena fānau ʻe toko ono, ʻe ʻikai lava mai ha taha mei Hauaiʻi. Hoko ki ai ʻa ʻAlanitoni Uepi Lomavita, Malia mo Selaima ʻUtuʻone. ʻOku ʻi ai ʻena toko fā, ʻo kau ai e kiʻi finemotuʻa ko eni ʻoku fakahohaʻa, pea mo hona fanga makapuna. Hoko ki ai ʻa ʻOtisia Heulupe, ʻoku ʻi ai ʻene fānau ʻe toko fā, pea ʻoku ʻikai ke lava mai ha taha mei Los Angeles. Pea ko e fika valu ko Lupe Fineʻingo Uepi, kuo ne mālōlō. Hoko ki ai ʻa Haumono Uepi, kuo ne mālōlō, ka ʻoku ʻi ai pē ʻene fānau ʻe toko ua, mo hono fanga mokopuna. Pea hoko ai ʻa e pekia, ʻa ia ʻoku tau ʻi heni ai, Samiuela Leakoula Helotu Uepi. Ko e siʻisiʻi taha, Tafengamonu ʻo Polinisia Uepi, mali pea mo Tuna Uepi. ʻOku ʻi ai ʻene fānau ʻe toko fā, ʻoku nau ʻi heni kotoa, Rose Ellen Haumono, ʻAnesiu Mafuaʻuta, Sione Uepi, pea mo Siosi. Ko Samiuela Leakoula Helotu Uepi, ko e fakahingoa ia ʻe he faʻē ʻa Toʻa, mali ʻo Leata, ko ʻAna Tamale. Ko e kui ia ʻo Nina, faifekau Sione Toʻa, Tamale, pea mo Tēvita. Naʻe ʻi ai ʻa e vīsone ko e langi mamaʻo ʻa e laʻā kuo unga fonua, Kuini Sālote, ʻe fakaʻaiʻai ʻa e kakai ʻo e fonua, ke nau poto ʻi he laukonga, ke nau lau e Tohi Tapu mo e himi. Pea filifili ʻe he Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ha kau kolisi muʻa ʻo e Kolisi Nafualu, ʻoku nau maʻu ʻa e ʻilo mo e poto feʻunga ʻi he laukonga, ke nau fai ʻa e ngāue. Naʻe pole ai ʻa e tangataʻeiki ʻa Mafileʻo-Tonga, Sione Uepi, ki he fatongia, lolotonga ʻene fai fatongia pule ʻi he kautaha ko e Penn Phillips, pe ko e PP ʻi Vavaʻu. Naʻe pau ai ke nau hiki mai ki Tonga ʻo faiako he ako teu ʻo Sopu ʻo Tāufaʻāhau, ʻo hū ai pē ʻa Samiuela Leakoula ʻo ako ʻi he ako teu ʻa Sopu, neongo naʻe fuʻu kei siʻi ke hū ʻo ako. Pea naʻe kaungāmeʻa lelei ai ʻa e tangataʻeiki, pea mo e tangata kolomotuʻa ko ʻAisake Prescott. ʻOku ʻi ai hono kiʻi motu ʻoku ui ko Poloʻa, mei he tokelau hihifo ʻo Sopu. Pea fakaʻatā ai ʻe ʻAisake e motu ki he ongo mātuʻa ke na faʻiteliha ai. Lolotonga ia ʻoku fua tama ʻa e fineʻeiki ʻi he siʻisiʻi taha ʻo e fānau. Koeʻuhi naʻe ʻikai ʻamanaki ʻa Mafileʻo-Tonga ʻe toe ʻi ai ha fānau, naʻa ne fakahingoa e tamasiʻi ko Tafengamonu. Pea naʻe fanauʻi pē ia ʻi Poloʻa. Ne ʻomai kia ʻOfa Uepi ko hono tuofefine lahi, he naʻe neesi, ke vakaiʻi e tuʻunga moʻui lelei ʻo e pēpē. ʻO ʻoange ai ʻe Siviu ʻo Fangatongo Afeaki, ko e tama ia ʻa ʻOfa Uepi, ʻa e hingoa ko Polinisia, ko e fakahingoa ki heʻenau kautaha ngoueʻanga tapaka. ʻOku moʻui ʻa Polinisia ʻo toʻu tangata ʻe tolu. Naʻa nau foki mai ki Sopu, ʻo toe ʻoange ʻe he ʻofefine ʻo ʻAisake Prescott e hingoa ko Poloʻa. Ko e hingoa e kiʻi motu ne fanauʻi ai. Ko Tafengamonu ʻo Polinisia Poloʻa Uepi pē ʻa e tama tangata ʻoku kei moʻui. Ne meaʻi ʻe Maʻafu Takinima, ko e kui ʻa Mafileʻo-Tonga, ʻene nofo hili ʻi Sopu. Pea ne fekau ke hiki ange ki Vainī, ke na nofo pē ai. Pea hū ai ʻa e pekia ʻo kalasi taha, kalasi ua, he Lautohi Puleʻanga ʻa Vainī. Feʻunga ia mo hono ui, Faifekau Tali mo Lauese Mafi, ko e taʻokete ʻo Maletile, ke na faifekau pule ʻi Kolomotuʻa mo Kolofoʻou ʻi he Siasi Uēsiliana. Naʻe ʻave ai ʻe Lauese ʻa e pekia ʻo fakahū ki he ako teu Nukuʻalofa, ke na feohi mo hono kiʻi mokopuna ko Hopoivou, ʻo kalasi nima, kalasi ono ai. Ne hū mei ai ki he Kolisi Nukuʻalofa, ʻa ia ʻoku vaolōloa he ʻaho ni. Naʻe hoko atu ki he Kolisi Mailefihi Siulivitapu ʻi he 1982 ki he 1984. Pea ne faʻa hoko ko e tuakaiti ki he ngaahi vaka meili heʻenau afea ʻa e Taulanga Pua Talefusi. Naʻa ne hoko atu ki he Kolisi Lavengamālie ʻi he 1986, ʻi he kalasi ko e Commercial Institute. Naʻa ne hiki fonua mai ki Nuʻusila, ʻo ne fai fatongia he kautaha ngaahi maama ko e Olympus ʻi East Tamaki. Naʻa ne hiki ʻo fai fatongia ʻi he New Zealand Post, pea mei ai ki he Courier Post, pea toe foki pē ki he New Zealand Post. Naʻe mālōlō e pekia mei he ngāue lolotonga ko e senior staff ʻi he ngāueʻanga. Ko e mālōlō eni ʻa e pekia ʻi hono taʻu 59, māhina ʻe fitu, mo e ʻaho ʻe 17. Palataisi te u ʻalu au, ka ke nofo ʻa koe. Te ke ngalo nai ʻafē, Palataisi ē? Siʻi ʻAmalani ē, he ʻakau ʻo ʻeku ngoue. He kuo hiki ia ki langi, ka te u moʻui mamahi. Tokanga ha toʻutupu tangata, kuo pau ke nau tofanga ʻi hano toe hiki mai ʻo tuʻu he loto ʻo e kakai. Tuʻa ʻofa lahi atu. Ka tulou atu he ʻAfio, he māʻoniʻoni ʻe tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua. Pea pehē ki he meʻa ʻa e ʻEiki Maʻama. Pea mo e fakalakepa kuo toka ai ʻa e māʻoniʻoni ʻe tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua. Ki he ʻulumotuʻa, ki he ongo fāmili fakatouʻosi, ʻa e tafaʻaki ko eni ʻa Sione, pea mo e siʻi tafaʻaki ʻa Maletile. ʻOku mou kaukau ʻo māhanga, tatau tofu pē. Hangē ko ʻeku fakalea ʻanenai, ʻoku ʻikai ha taha ʻe mamaʻo. Ko e kupu ʻo Samiuela, lea koula he lotu, uepi he lomavita. Pea ʻikai ke u lava fakamāʻopoʻopo ʻa e koloa ko eni kuo hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻomai ai kimoutolu. Fakaʻofoʻofa ʻaupito hoʻo fakalea, Taʻahine. Kuo ke hoko kia Maletile. He naʻa ne akoʻi ʻa e tangataʻeiki he kupukupu lea mo e talanoa ʻo e Palataisi muʻa mo e ʻAmalani ʻene hiki ki he langi. ʻE tokange ha toʻu tangata te nau monūʻia ai. ʻE toe ʻalu hake hopa ʻo Siaine ʻe hopa ai. Ko e meʻa ia ʻoku ʻilo ai kitautolu ko e ʻaʻeva ʻi he maama. Kinautolu ʻoku nofo ʻi he maama. Pea ʻoku ke hanga ʻo ʻomai e ngaahi fakakaukau ʻi he faʻu tangata ʻa e ʻOtua ʻi he tumuʻaki ʻo ʻene ngoue tapu, ʻa ia ʻoku ʻānauaʻi ʻi he Sēnesi ʻuluaki, 26 mo e 27. Tau ngaohi tangata ʻi hotau tatau mo e anga. Koeʻuhi ke ne pule fakaʻotua he meʻa kotoa pē ʻi he monumanu, e fai kapakau kae ʻumaʻā ʻa funga fonua pea mo e ʻōseni. Naʻe ngaohi ʻa e tangata ke feohi mo e ʻOtua. Ko ʻene taumuʻa ia. Ko ʻeku kei manamanatu eni ki heʻemau lau fakamē pea mo Sione. Naʻe fakaʻosi ʻaki e Palataisi ʻa e ui ʻo Lupe. Sio, mou ʻalu hake eni, ʻalu hake toʻu. Ko e koloa ia ʻoku tuku fakaholo. Pea ko siʻi tafaʻaki ʻa Maletile, siʻi tafaʻaki tōnunga ʻaupito, ʻaupito. Mo Talamai mou ō mai mei Hamilton. Mālō siʻomou kāfekina mai. Pea u sio hake ki he fineʻeiki ʻe taha. Tuku kehe ʻa Sivio mo Nina. Ko e fineʻeiki ʻe taha, kuo toki tau mai mo ia mei Senē. Haʻu ia ʻo punake mo pulotu, kae nofo e kau pulotu ʻa e siasi. Kuo helaʻia ʻa Moana hano ō mai. Mālō Moana, ko e anga ē. ʻOhovale au. He naʻa ku kole ki he kau hiva ko ē ʻa Moana. Mālō mou ʻi heni. ʻOhovale au he tangitangi hake ʻa e. Ko e finemotuʻa ʻoku tapu mo ia ʻoku ou hoko ai. Ka ʻoku Katolika. Kuo ʻaʻahi holo pē ange pē ko eni ko Lea Koula. ʻE ʻosi ia ko e siasi. Naʻe ngaohi e tangata ʻe he ʻOtua ke na feohi he palataisi muʻa. Ka ko e tataki ʻo e kaveinga, ko ʻetau tali ʻa Sīsū Kalaisi, ko e hēvani ʻo e moʻui taʻengata. Ko e foʻi faʻo ia ʻoku tukiʻi he ngaahi ʻaho ko eni. Pea ʻoku ʻikai ke ʻasi pē he mītia ʻa e miliona, lau miliona, ʻa e ʻau kau mai, ʻa e tafoki ki he, ko e kau Kalisitiane, ko e kau lotu Kalisitiane. Ka ko e anga e fakakaukau, lau ko ʻene ngaohi tangata, kae ʻosi pea toe kole, mou ʻofa ʻo ō mai. Ko e fehuʻi, he naʻa tau talaange ke ngaohi kitautolu. Ko ʻene ngaohi tangata pē ʻaʻana ʻi hono tatau mo hono ʻīmisi ke na feohi. Ka ko e hā ko e toe fakakolekole mai ai? Mahino pē naʻe ʻi ai e meʻa naʻe hoko. Mou mahino kātoa moutolu ki ai. ʻA ia ʻoku nau ui he Tohi Tapu the Great Fall, ē? Pea ko hono fakatuʻutāmaki ʻo e meʻa ko ia. Kapau naʻe lelea pē koe hoʻo ongoongo fakaʻofoʻofa. Tō atu. Ko e faʻahinga malanga ia ko eni ʻoku fai ia he falelotu kotoa pē he kau faifekau. ʻOku taimi ʻe niʻihi ia ʻoku nau boring kinautolu. ʻA e kau fanongo, kau listeners. Ka ko eni ia, ʻikai foki ha taha ia ʻe haʻu mei ha siasi, ko tautolu ʻoku fāmili kātoa pē. Fāmili kotoa. Ko e ʻohovale ki, ko e family union, ʻa e lomavita. Tau mai ia ʻo kamata ʻaneafi. Ko e ʻaho ia ʻoku ʻapo ai. ʻOku tuʻu ai hoku ʻatamai ke fakahekeheka e tamasiʻi lolotonga ui ʻa e family union ʻa e kau lomavita, pea nautolu naʻa nau ō mai ko e fai ʻapo. ʻOku tuʻutuʻuni ʻe he ʻOtua e meʻa kotoa pē he foʻi kolope. Neongo ʻene talanoa ʻikai ke ha siasi. He ʻoku ʻofa, pea fai manavaʻofa, tokotaha pē ia, kiate ia ʻoku ʻofa ki ai, mo kinautolu ʻoku manavahē ki he lau afe ʻo e ngaahi toʻu tangata. Ko e kiʻi toʻu tangata tolu pē. Ko e meʻa fakaʻāsili ai ʻa e mahuʻinga e lotu. Ko e siʻi talanoa ko ē kia, ʻoku fakaʻapaʻapa foki ki he siʻi faʻē. He ʻikai ke lava e taha ʻo tanu ʻa e tafaʻaki ko ia. ʻOku faʻa fanongo he malanga e palesiteni tapu mo ia kuo unga fonua. Tuku hoʻomo faʻa tānaki koloa mo fakahela. ʻOmai ki heni ke fakalāngilangi ʻaki e ngāue lotu. ʻOku ʻikai ke ngalo ʻa Lea ʻIsake. ʻOi, hoku kiʻi kasini ʻe taha. Haʻu ia mei ʻAmelika mo e fuʻu loli, ē. ʻOsi pea fakafonu. Taimi ia naʻe mālohi ai ʻa e faʻahinga pulapula e lotu. Pea ʻikai ngata ia. Hala. ʻOku ou fanongo ē, ʻoku ʻi ai e kiʻi tamasiʻi heni. Ko e tamasiʻi tō kava ia ʻa Leimātuʻa. ʻOku ʻikai ko e poto ʻau ia he tō kava. ʻIkai. Te u hanga tāpuakiʻi koe ʻe ʻĒpalahame. ʻI he fua ho manava, ʻi he hako, mo e tofiʻa, pea heʻikai lava ke lau, he tatau mo e fetuʻu, mo e ʻoneʻone ʻo e matātahi. Ko e meʻa ia ʻa e ʻOtua. Manatu leva ke malanga e tangata ia. Ko ia ʻoku ke tataʻo ʻa e fanga kiʻi meʻa ko ē. Kiʻi meʻa fakahalahala. ʻOku ou fakamoʻoni ki ai. Ka ʻoku ʻi ai haʻamo fiemaʻu koloa, mo e ʻoku ʻi ai fale koloa ʻoku tuʻu homo feituʻu ē. Ko e tāpuaki ia ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku māhilihili hake ia ʻi he ngaahi ʻuluʻuluʻi moʻunga, he ko au ʻOtua, naʻa ku fili mai koe, kapau te ke sio ki he ʻEkisoto vahe 6, veesi 6. Ko e talaange ko ē, ʻi he vahe 3, haʻu ki Mōsese, ʻalu mai ho kāinga. Ka ko e ako ki he vahe 6, veesi 6 pea ta. ʻAlu, ʻo tala ki ai, ʻomai hoku kakai kiate au. Mei heʻenau pōpula ʻi ʻIsipite. ʻOsi maʻu ai pē ʻa e foʻi fakakaukau fakatokāteline. Ko hotau vete mei he pōpula ʻo e mate mo e angahala, hangē naʻa mou lau ki ai ʻanenai. ʻA e tutuʻi, ke koto ʻauʻauha. Hono fokotuʻu, ʻoku taʻefakaʻauʻauha. ʻOku tala pē ia he ngaahi tangata ʻa e ʻOtua. Ka koeʻuhi ko e foʻi tauʻatāina, tokanga naʻa ke ala ki hē, ala pē ki hē. Manatuʻi, that's the freedom of choosing. It's for you to choose. Either death or life. Sio ki he ko e fuʻu ʻakau ʻo e moʻui. Ko ia, ko e fuʻu ʻakau ʻo e mate, ka ʻoku fakalea ia. Ko e ʻilo lelei mo e kovi. That's for you to define it. Is it bad? Is it bad? Or is it good for yourself? How can we define it? We are the product of God. It is God Himself. That's why going back and accept Jesus Christ. We must come back. Ko ia, taimi. Ko e meʻa ia. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa ʻe kehe. Ko e faʻu ʻa e ʻOtua ʻa e tangata ke na feohi mo ia. Pea haʻu ia, kuo masiʻi koe ʻi fē, talamai, kuo toi, ko e meʻa eni mālie. Meʻa eni mālie. He was not located according to the geographical area. No. It's the willing of love. Where are you? I'm lonely today. Therefore they go, ka ko 315. ʻAlu pē, ʻalu pē. Heʻikai tuku e kuo. Ko pē ka nofo ʻa koe he palataisi kau ʻalu. Ka songo ia palataisi. Ka naʻe tuʻutuʻuni ʻe he tau, te u ʻalu atu ʻo kumi koe. Pea ko e anga ʻetau tali. Pea ʻoku hiki mai leva ʻia Sīsū ʻi heʻene pekia mo e toetuʻu mo e hāʻele hake. Ko e foʻi lula fua ia, kuo pau ke tau fou mai ai. Ko e pekia, mahino pē incarnation, ʻuhinga ke lava e meʻa, ko e feilaulau, ko e feilaulau, ko e tōnunga. Ko e aʻu ko ē ki he, ko e foʻi lea ko e ʻuhinga ko e fakalelei, ko e huhuʻi, ko e at one ment, atonement, at one ment, ko e fakalelei ke taha pē ʻa e ʻOtua mo e tangata ʻi he fakalaloa pē taha ko Sīsū. Talamai, tali au. Tali au. Ko e ka ke moʻui. He ko ia, ko e taha eni, maʻunga kelesi ifo. Ka fiefia. He ko e faifekau ko ē, ko e faifekau tauhi ē ʻa e Katolika ʻa Nuʻusila ni. Taniela Mafua. Pea ko e CEO, mou sio he Ko e hā ʻa e siasi ʻoku lele ʻi loto Nukuʻalofa? Ko e fetuʻungingila. Ka ʻoku ʻi he tefito ia ki he Katolika. Ko e kiʻi faifekau ʻe taha. Pea naʻa ku ʻilo e taumuʻa he kamata pē. Ko e ʻuhinga ke tānaki e kau ʻolokahōlika ʻi loto Nukuʻalofa. Mālō ʻaupito Sio. Mālō ʻaupito. Ko e meʻa ia. Ko e aoao tangata ʻa e ʻOtua ʻi he mongo pea aʻu ki he ngataʻanga ʻo māmani ʻe teu ʻiate kimoutolu. ʻOku tau monūʻia he ʻoku tau fakakakato e ngāue ʻa e ʻEiki. ʻI he hifo e talaʻofa, ʻi heʻenau foʻi ʻuluaki feohiʻanga, ʻi he Toe Ngāue vahe 2, pea lolotonga ʻenau tatali, kuo hiki ʻa e talaʻofa ʻa e Tamai, pea nau lea he ngaahi lea kehekehe. Ko e ngaahi foʻi maama hueloʻi koula. Pea fakaleaʻi kitautolu ʻe he mālohi. Halo pē naʻe pehē ʻa e ʻuhinga ʻa e fineʻeiki. ʻAna, ē? Lea koula. Ko e foʻi lea tō hono tufa ʻa e tāpuaki ʻa e ʻOtua ʻi he nofo ʻa e foʻi toko 120 ʻi he fungavaka ki ʻolunga. Tau mahua leva ʻo ʻi ai e ngaahi foʻi, ko e ulo ʻo e afi vela ʻi he tokotaha kotoa pē, ko e koula. Pea ʻoku lave ʻa e siasi, pea ʻoku lave ʻa e taha pē. Te u fakanounou he taimi ni. Te u kiʻi fakanounou he taimi ni. ʻOku pehē ko e taimi ko ē naʻe ʻalu hake ai ʻa ʻAna, ʻa ʻAna, siʻi faingataʻaʻia. Mahalo ko e tau ʻuhinga ʻo ʻAna Tamale, ʻa ʻAna. Pea sio ki ai ʻa ʻIlai, ʻe tuʻu ʻafē hoʻo konā? Pea talaange ʻe ʻAna, ʻikai, ʻoku ou tengihia huhua hoku loto, mamahi ki he ʻOtua, he ʻoku ʻikai ʻi haʻaku tama. Ko e tōʻonga ʻo Samuela. He naʻe pehē naʻe honge ʻa e folofola ʻa e ʻOtua he kuonga ko ia. Pea ko e tō ai ʻa e hingoa ko ē ʻo Samuela. Pea ui e ʻOtua. Samuela, ʻuluaki, ua, tolu. ʻI hono tolu ʻalu atu ʻo talaange he tangata ia. Naʻa ke ui. Talaange he tangata ia ki ʻIlai. Samuela, ʻalu ʻo tokoto, kuo u ʻilo ʻoku ui koe ʻe he ʻOtua. Ui koe ʻe he ʻOtua. Pea ka ui mai, pea ke talaange, ko au eni. Ko u tatali atu, fai mai haʻo fekau. Ko e fekau ē ʻo e ʻaho. Kuo tau ki he ʻOtua ʻa e lotu ʻo hoku loto ko ʻAna ia. Mai ha tama, ʻuhinga ʻa Samuela. Ko e hanga ʻe he ʻOtua ʻo ongona fetōʻaki hotau loto. Neongo pe ko e hā e faingataʻa. Pea kapau kuo mateka ʻa e maka ʻo faʻitoka, ko e hā e meʻa ʻe toe faingataʻa? Ko e talamonū ia ʻa e tali ʻe Samuela, lea koula, ʻi he lotu, uepi lomalita. Ko e koloa ē kuo tokonaki he siasi. Tokonaki he fāmili. Mālō atu. Sydney. Mālō siʻo meʻa mai. Ke fuʻu fakaanga fakatōkilalo siʻi haʻu ʻo milimili. Tau toko ua, ʻalu eni meimei taʻu 60. ʻA Samuela. Naʻe ngaohi e tangata ke feohi mo e ʻOtua. Pea ko e feohi mo e ʻOtua ko e Tamai ʻi hono ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Pea ʻia Sīsū Kalaisi ʻoku ʻafioʻi ai ʻe he ʻOtua kitautolu ʻoku tau tali ia, he naʻa tau talangataʻa. Ko ia ʻoku fai e poupou mo fiefia. Ko ʻene lōlō pē ha malanga kuo ʻosi taʻe lō ia. Mālō ʻaupito. ʻOku ou kole atu kapau ʻoku ʻi hena ʻemau pulotu ko ē ʻanenai. ʻAnanepō. Ko e kau folau ko eni ʻa Sydney mo Siliu mo Sene mo kiʻi kātaki ʻo kiʻi pukepuke mo ma. Naʻa mau ʻi ai pē mau, ʻa e kau muʻa mai. Mou tuku mai pē moutolu maʻu e pale ko e fakaʻosi. Ko ia, ʻoku ou fakaʻapaʻapa lahi ʻaupito, ʻoku ou fakanonga ki ai heʻene siʻi fānau ʻo e koloa, ē, ʻofa atu pē tamasiʻi ko eni, mo e siʻi fānau ʻa ʻAlani. Ko hoʻomou fakalau ko e meʻa, pea ke ʻomai kia au ʻa e meʻa. ʻA e piokalafi ko ia, ē? Ko e koloa lahi ia. ʻAi ke u nofonofo atu ʻaki, toe pē hoku kiʻi foʻi. Ke mahino fai pē. ʻOku kei fuʻu taʻemahino ke fai moʻui, ʻoku kei fuʻu meʻa pē, ē? Ko ia, mālō ʻaupito, ʻe lava ʻa e himi ko ia. ʻAmusia Samiuela, hono ui ʻe he ʻEiki. Samiuela, Samiuela. Ko au eni. Fai mai ha fekau. ʻOku fekau ia ʻe he ʻOtua he ʻaho ni. He kamataʻanga ki he ngataʻanga, ko e ʻOtua ʻoku ne fai e meʻa ko ia. Pea ʻi hono ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ʻi he tui ki ai ʻoku tau maʻu ai e hēvani, he moʻui taʻengata. ʻĒmeni. Ko fē ʻa Lōpeti? ʻIo. ʻA Lōpeti ʻo hua kae leva ai. Ko ia. Himi ʻa Samiuela. Ko e folofola heni ke fakaʻosi ʻaki e ngāue mamafa fakamāvae pea mo e tokoua ko eni he ʻaho ni. 598 e himi. Pea pē lau. ʻAmusia ʻa Samiuela, hono ui ʻe he ʻEiki. ʻO ne tali hake leva, taau mo ha tamasiʻi. ʻOku ou tokanga atu, ʻEiki, fai mai ha fekau. Fakaʻamu hoku loto ke pehē hono ui au. Ko e hingoa pē ke u fanongo ʻoku fai mai ʻa e fekau. Ke au tali, ʻe Sihova, fai mai haʻo fekau. ʻA folofola. Sīsū, fai hoʻo ui muʻa he fononga he toa. Te u fie hake ha moʻunga, te u fie aʻa ʻi ha vai. Kehe ke mahino mai ko ho leʻo ʻoku fai. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua ko hotau Tamai, ke feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, kimautolu kotoa pē, mo hono fakaʻosi ki malaʻe, ʻo na hili ka fai pē ke taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Sione, ko e tau toki ō fakaʻosi ki malaʻe. Mahalo ko e taimi ko e 10 ko eni ke ʻave ai. Ke tau toki ō fakaʻosi ki malaʻe. Mālō ʻaupito. Ko fē ʻa e kau fakahaʻele? Nautolu kuo ʻosi maau, naʻa hoko mai taimi tau toe fetaliaki. ʻIo, ko e fakahā mai fetuʻu ko ena ʻoku fai ki ai, Sione. Fakatulou atu. Ko e kau fakahaʻele, kau fakahaʻele. ʻIo. ʻIo, mālō. Ki Mengkuli e tafaʻaki foʻou. Tafaʻaki foʻou. ʻIo. Tokanga mai, tokanga mai, tamaiki fefine. ʻE ʻumeʻa ko eni tō. Sai ʻaupito, toki hoko atu ē, kae kiʻi fakavavevave ki ai, ʻo fai kimoutolu he ope. Toki tuku atu e toenga ʻa e faʻeiki. Meʻa.